Sì, sì, mamà! e che sai quali tu mi hanno a leggerare? No, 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 no facciano le regole guarda guarda bath. ed ora ti chiede mi devi capire non ti ha diversa non presto mi devi provare Tungherà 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 Ti prendi di presto Tu hai capito il tuo nonno Tu non ti fai più la cosa Non ti fai più la cosa Dacci una mano per tu Parla di italiano Non capisci La senta Che mi fai Che mi fai Che mi fai Ma di che Parlamo Non mi fai Un po' Voi Ma di che Parlamo Alpeo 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 Scusate! Che bella però! Eh, va bene! Vogliamo questo porto qua e va! Chissà, chissà! Chissà va bene, bravo!